Diolch. Dwi'n mynd i ddangos i chi sut i garddio. Dwi'n mynd i chreu bach o'r prif mewn yr oed. A wedyn, rydw i'n mynd i chreu bach o ddŵr. A wedyn, dwi'n mynd i chreu hadau yn y prif. Mae'n rhaid i fi rhoi bach mwy o pridd ar ben nhw i gyd. Mae'n rhaid i fi rhoi mwy o dŵr. Mam wedi wneud twll yn yr wy fel bod y dŵr yn mynd allan. Unwaith mae'r hadau wedi tyfu, byddwch chi'n gallu plannu nhw yn y gardd.